Sixth Schedule Awareness Lapen Kangdang Amei APHLC asong pen Matikhola Pathu Aklam along Kapaman pon. Kardom Nelibirta life tanbang phi Sami Rini Mailin Timongpi Asnon ang ton pen birta Arjuponikta Lakhakre pho APHLC Mahamaya Constituency Committee hinpen Patur Piponsi Matikhola Pathu Aklam along Sixth Schedule Awareness Lapen Kangdang Amei Kapaman pon along Don Plikebra isi ahem tunatu APHLC asong along Pachipa Odu Bangso Sixth Schedule Awareness Lapen Kangdang Amei long Babu Tiron Pensi Chari pon Amei long APHLC Central Committee Meiphu jai kathar pen Kaningje ponke Sixth Schedule Aron atangke Elvin Tiron ke chini yelo Lapen Halapu Organizing Secretary Kursing Timong pen Kaningje ponke Normalom hurke chudut alam the kidnapper alam the pensi penangan maelong KSF khan arbok pon Lapen Sixth Schedule Aron alam radaphan Samson Tiron pen than pachini pon Bangso mailong manpeng alohi APHLC Central Committee Meiphu jai kathar Bikram Hanse Angtong Inti Suren Kramsa Robi Singh Rong Hangpen Cheng Lok APHLC asong along Klem Bangphu Bang Phiatu Chetong Unsi Sam Jin Pen Pachun Pong Vothung Adi Pen Hensing Tok Bi Report Birta Live Congress pulo de la non que dover BJP tu manda Congress ai siloge. Ili tum karbi tum kachong wai nangi ta vedet lo le. La tum hello Congress kente. La tum hello BJP. Lage la non het BJP leader tum Congress dun lo bodi. Ningkan hini ke thom prang alang litum BJP dun lo bodi. Hai lelo rem thu det lelo te konat ne long lo ki dun thu le po alang litum ke Karara tum pinima ning je thedoi ma Congress tum dawa lage thang da nil tungen nil litung ning the the rat tungen ning the the lu alang litum pan ke alang litum ki jur salam kidnapper ke thek long lor lo ke di lage alang litum ko pilo ka kidnap nang ya kam ke do ahem dam ra chingki dam pe menon ahem alang liphan a sabian da hem a sabian da thilau a telephone da thilau a piso pen da paching kilong le tumpon krek an a phang ki vung pon alang le a phang ki so thulang non anta la sona kidnap ke la ke ako student atunge ka kidnap ya phanle student organization ki bi ka li ke di la ke jok ta chini lo ka kidnap ya phan kali munit ka kidnap munit phan ke theng ke chok ya phan le karbi student ke bi gali nilimata huti si karbi student association Shillong branch along a president lo nilita nilium karbi student KSA phan nilium aman pi seta KSA kado ya KSA tum leader le la group tum lo ne group ni tum lo ne bo KSA chekrong amat BJP long poisa chu endun Congress long poisa chu endun la body hala BJP tum toy po BJP ke toy mane bongo senal he ke toy tum phan an non ko election engine lage ni tum FIR file et lo lage monang li tum le copy ni pusta FIR ke file pe prap jing nangi development pulote munit atum ahem isen nangji ahem pachi kim unangji hem sangan ke donangji di sangan ke donangji hem palengan ke donangji usomar munitum ki ijapan ajo ke sangjapan apule fukokan ke donangji non 90% pharong bongpen don't trok sir kep ke inghan ki vit ahem sai se lage development loma development kali lage ka development pulotang te hal amunit atom hansi la economic aja kong sige pinangji kachon nam un ahem ke mega chikim un lok usomar tom han luka popor he un lapen kisuka chilang un ame thang aja kong ke doji aphan sige claim nangji lage development pohala le claim lote non lok sabha election okay so next school ke halage school of hanle pc kham khedu nai ma ko kipu mane misunderstanding dota hai mane kichini ne dota hai mane rasi nang lela so putha kupi lok school ke nelitum aprang men ta pubom lo lang lok so long college ta binangji non college ave hada lang lok so long college binangji Soinik school ta binangji nitum biri pupe
Seta Soinik School ke biji aphan loksi karbi arong tumpra et pana hok et pen ili tum Soinik School ke bi mema. Ha $60 lo. Development pulote ili tum tribal atom hana ke me loksi claim nahi. Arong kheti kadok kave robor plantation Kopul Mahala Hanso a plantation kaddo e pan hok bi et lage development po makali lage development kai kita kali ke di lage development kali jong si alang litum development of Hansi Soinik School si gibi nangi pulotang te utor bor bil hadak VGR sorkari along ledo non bongo sena tumsi encroach et haladak ka encroach cirai bor idet haladak lapen hala so putak si non ojit data deputy chairman ke mandun election hadak spente a contest ga chepe hai non karbia tum hadak hai un ekedi lapen ante VGR longle kheroni da do ulang hala dak le pepot bidam de det ante hala dak ake joy lo lage loting benda lage hala encroachers tum hanke lage eviction nangi kente people eviction ra hala dak Soinik School bi bede lahelo ni to ma question ke Pini birta bangke labang se kangton poniklo laing bom tha birta live